Dimapur te auto bhara 2021 te last revise hua piche te etia tak aru revise nakuri kena ahi ase. Hornbill TV etu la opor District Transport Officer Bendang Longkumer ke kotha kurise aru auto drivers khan ke bi takhan students aru specially able khan karne auto bhara alag loi ase na nai etu bi hudise. Aibi etu la details sabo reporter K Crescenio Keo logote. Hornbill TV aji yate auto fare laga upor kotha kurile ahina ase. Aru yate aji mohan ki laga kotha kurile ase koile toh auto fare last revise kura toh 2021 laga sal te auto fare toh last revise kura la dikhi paise. Aru etu revision hoile bi 2017 te ki laga auto bhara chola ase etu same wapas jaise COVID pandemic ahia piche te. To iman sal eneka ahia toh 5 years upor auto fare toh revise nakuri kene ahia dikhi pa ase. Aru mohan yate petrol la dam hoile bi, fuel la dam hoile bi, kunba time te nami ja, kunba time uthi ja dikhe. Hoile bi despite all of that, itu auto bhara toh same hi thakia dikhi pa ase. Aru mohan complaints khan Hornbill TV hoile coverage kurine ahia toh despite the given rate, auto itu driver khan hoile bi aru rate bishi mangia la bi dikhi jai. Aru mohan ekta kotha koile toh students uniform te thakia students khan aru specially able students khan ke, specially able manu khan ke hoile bi 2009 laga sal te tahan la fare toh dusra manu khan lo compare kurile itu komti hobo lage koine DC pra inform kuri dia mohan yate driver khan ke kotha kura tahan pra janai dia toh kunba 13 years, kunba 5 years, 3 years kam kurina ahia toh tahan toh uniform chola na specially abled khan karne eneka komti lua na alag lua ena la toh nai koine janai dishe. Apni khan auto chola toh yate auto chola kiman sal hoise? 13 years. 13 years. 13 years te apni auto eneka cholai ne ahia toh students khan karne na thik nahua disabled hua manu khan karne itu apni khan auto fare komti kura la thakishe na nai? Hoi, etu khan toh student khan karne komti ase, aro lengra khan, etu khan toh thaka khan ke bi komti para berai de. Mohan itia tak toh ine ahia toh students khan karne komti dia toh hunia nai toh apni khan? Student khan karne toh ami khan toh hoile toh Saint Joseph toh hoile toh kunba toh 50 loi thake, kunba toh takhan na punchise koile 40 he loi thake eneka. Tate punchia toh 50 he loi toh osol de toh na? Hoi, 50 ase bhara toh. To itia karne toh students khan karne komti hua la toh nai na toh? Hoi, student khan ke komti kuribo koile toh tel bi sabi, tel dam bishi ase. Aro kunba toh 40 bi de, kunba toh ki pare takhan koshish kurina takhan para khan toh mohan bi consider. Hoile bi apni khan toh 50 he charge kure na? Hoi toh, hoi, 50, rate toh 50 ase. Apni kine ase? Students itia tak kiman sal hoise yate kam kurina ahia toh? Moi bi 2007 para cholala ase. Hoi. Hoile bi auto fare toh dusra manu khan karne kina charge kuri ase, students khan hoile bi aru alag sob karne 50 he kure na tare usual rate hisab? Tahan kunba naparle toh eku nahoi, mohan bi mane ene 30, 40 para mohan toh ene punchai de. To apni khan kiman sal hoise yate kam kura toh, auto driver kura toh? Auto driver kura toh ami toh 3 sal ena hoi ase. 3 sal, acha. To apni khan ke kiba hudibole mon thaka students khan karne toh apni khan komti kuri dia la toh nathake na? Student khan laga toh, passenger laga toh, oi, kunba toh ene 20 laga jaga te 10 rupees ena di kena jai na. Nai, passenger nohoi ne hire kwa? Oh, hire toh 50 ase. Aru eneka 3 sal kurina ahia toh students khan karne na olop specially abled manu khan karne rate toh alag kura la toh nai na, apni khan toh itia tak toh na thik rate hi follow kuri ase na? Oi, rate toh, oi, 50, oi, 50 ase. To sabi Hornbill TV itia yate mohan yate auto driver kunba ke kotha kurishe. Tahan pra janai dia hisab kunba toh 13 years kam kurina ahia, kunba toh 10 years, 3 years hoile bi kam kurina ahia toh tahan ke accuse kuria la bi nohoi, kile hoile concern department itu bhal pra regulations khan bi di ase na nai, itu bi ekta question de ahi jai. Mohan Hornbill TV itu laga upor District Transport Officer Bendang Longkumer ke kotha kurishe. Tai pra janai dia hisab tai itu sal June laga moina de join kurishe, itu nimite tai itu laga iman update nai. Hoile bi koa nishina tahan ahia din khan de RTA, Regional Transport Authority khan meeting lobole ase hoishe, aru itu la chairman toh DC ase. Aru tahan itu laga meeting lua time de mohan aji Hornbill TV issues khan raise kura bi tahan la meeting de bi take up kuribo koi kene janai dishe. Aru hopefully yate hoile bi changes ahibole, auto fare de hoile bi koi dia nishina students uniform laga specially abled khan hoile bi fare toh ekta hisab te lobo koi kene revise kuri kena etu khan hoile sob consider kuribo koi kena bhabna ase. Itia karne iman hobo, moi reporter Christine Yuki ho, with camera person Wong, for Hornbill TV.